Dans les ruelles étroites de Barcelone, sous un ciel plombé qui menaçait d'éclater en trombe d'eau, Louise sentit le goût amer de la trahison sur sa langue comme un vin tourné. Elle avait fui Paris 3 mois plus tôt, le cœur en lambeaux, abandonnée par celle qu'elle croyait être l'amour de sa vie. Une galeriste aux lèvres carmin et aux promesses vides. Et maintenant, alors que la nuit avalait les ombres des Ramblas, un cri perçant déchira l'air, un hurlement d'enfant mêlé à des sanglots désespérés, qui la cloua sur place comme une lame invisible. Louise, les poings serrés, se rua vers le son, ignorant la pluie qui commençait à fouetter son visage, et découvrit une silhouette frêle recroquevillée contre un mur suintant. Une adolescente aux yeux fous de terreur tenant un bébé hurlant contre sa poitrine, poursuivie par des ombres menaçantes qui empestaient la violence et le désespoir. Louise n'hésita pas une seconde. Son corps, forgé par des années de solitude et de combats intérieurs, se mua en bouclier. Elle s'interposa, les épaules carrées sous son manteau usé, et d'une voix rauque qui trahissait son accent français teinté de défi, « Touchez-les, et je vous arrache la gorge avec les dents. » Les hommes de voyous aux allures de prédateurs de la nuit barcelonaise ricanaient. Mais quelque chose dans le regard de Louise. Un feu primal de femme blessée. Les fit reculer. La pluie redoubla, transformant les pavés en miroirs noirs. Et tandis que les ombres s'évanouissaient dans la brume, Louise s'agenouilla auprès de la jeune fille, dont les tremblements faisaient écho aux siens propres. « Viens » murmura-t-elle, en tendant une main calleuse. « Je m'appelle Louise. » « Et toi ?» L'adolescente, les lèvres tremblantes, murmura un nom comme une prière, « Gabrielle. » « Et c'est ma sœur ? Elena. » Fichier un quart. Louise guida Gabrielle et le bébé à travers les venelles labyrinthiques du Bari gothique, où les gargouilles des cathédrales semblaient veiller sur les âmes perdues. La pluie avait transformé la ville en un tableau impressionniste flou. Les lumières des lampadaires dansant comme des feux follets sur les flaques. Son petit appartement. Un grenier exigu au-dessus d'une boulangerie qui embaumait encore le pain frais malgré l'heure tardive, devint leur refuge improvisé. C'était un lieu modeste, imprégné de l'odeur de livres jaunis et de café froid, les vestiges d'une vie qu'elle avait tenté de reconstruire après l'abandon d'Isabelle. Cette femme aux courbes félines qu'il avait laissée pour un collectionneur d'art plus riche, plus conventionnel. Lesbienne ? Avait ri Isabelle lors de leur dernière nuit. Un verre de Rioja à la main. C'est un mot pour les poètes, pas pour les survivantes. Louise chassa ses souvenirs comme on balaie des cendres. Elle alluma une bougie, l'électricité était capricieuse dans ce quartier ancien et enveloppa le bébé dans une couverture tricotée à la main. Un reliquat de sa grand-mère normande. Elena. À peine 6 mois. Tétait avidement un biberon improvisé avec du lait en poudre trouvé dans ses réserves. Gabrielle, assise sur le lit défait, observait la scène avec des yeux immenses, comme si elle craignait que tout cela ne s'évapore au matin. Elle avait 16 ans, mais son corps maigre, ses épaules voûtées et ses cheveux noirs collés par la pluie lui donnaient l'air d'une poupée abandonnée. « Il voulait nous enlever » murmura-t-elle enfin, la voix brisée. « Mon père. Il doit de l'argent à des gens dangereux. » Louise s'assit à ses côtés, veillant à ne pas envahir son espace, comme on approche un animal blessé. Elle avait 32 ans, des traits anguleux ciselés par le chagrin, des cheveux courts qu'elle coupait elle-même pour défier les normes, et une cicatrice sur la joue gauche. Souvenir d'une bagarre de jeunesse à Montmartre où elle avait défendu une amie contre des injures homophobes. En France, elle avait été serveuse, puis guide touristique. Mais l'exil en Espagne l'avait menée à des petits boulots,
traductrice freelance pour des romans policiers. Ou modèle pour des artistes de rue qui capturaient son androgynie farouche. Ton père, demanda-t-elle doucement, en lui tendant une tasse de thé fumant infusé avec des herbes du marché. Gabriel baissa les yeux, ses doigts fins serrant le bord de la tasse comme un talisman. Il est parti il y a des mois. Maman est morte en couche avec Elena. Depuis, c'est moi qui m'occupe d'elle. On vivait dans un squat près de la Sagrada Familia. Mais les dettes. Sa voix se brisa. Et des larmes coulèrent. Silencieuses. Traçant des sillons sur ses joues sales. Louise sentit une douleur familière se réveiller en elle, celle de l'abandon. De la perte. Elle posa une main sur l'épaule de Gabriel. Un geste hésitant. Presque maternel. Mais chargé d'une tendresse qu'elle n'avait pas ressentie depuis longtemps. La peau de la jeune fille était chaude. Fiévreuse. Et sous ses doigts, Louise perçut les battements affolés d'un cœur trop jeune pour tant de fardeau. Cette nuit-là, tandis qu'Elena dormait enfin dans un berceau improvisé d'oreiller, Louise et Gabriel parlèrent jusqu'à l'aube. Gabriel raconta son enfance dans les faubourgs de Valence. Une ville de soleil impitoyable et de familles éclatées. Où sa mère, une danseuse de flamenco aux yeux de braise, avait lutté seule après le départ du père. Elle m'a appris à danser, dit Gabriel avec un sourire fugace. À sentir la musique dans les veines, comme un feu qui ne s'éteint pas. Louise, à son tour, évoqua Paris sous la pluie. Les bords de Seine où elle avait embrassé Isabelle pour la première fois. Un baiser salé par les larmes de joie. Mais elle tue la trahison. Cette lettre froide s'est trouvée sur la table de nuit, je ne peux plus vivre dans l'ombre de ton secret. Trouve-toi une vie normale. Au lever du soleil, qui peignait les toits de tuiles rouges en or pâle, Louise proposa, restez. Tant que vous en avez besoin. Gabriel leva les yeux. Surprise. Et dans ce regard, Louise vit un éclat pas de la pitié, mais une reconnaissance. Comme si deux âmes errantes se frôlaient dans la tempête. Ce fut le début d'une intimité fragile, tissée de silences complices et de rires étouffés quand Elena gazouillait. Louise apprit à changer des couches avec une maladresse touchante. Et Gabriel, à son tour, redécouvrit le goût du chocolat chaud que Louise préparait avec des amandes grillées. Un rituel français importé en exil. Les jours s'étirèrent en semaines. Et Barcelone, avec ses mosaïques de Gaudí et ses marchés bruissants, devint un cocon précaire. Louise trouva du travail supplémentaire comme barmaid dans un cabaret lesbien caché dans l'Exemple. Un lieu où les femmes dansaient sous des lustres en cristal, leur corps se mouvant au rythme de tangos argentins et de chansons de Piaf. Gabriel l'accompagnait parfois, tenant Elena contre elle, et observait les danseuses avec une fascination mêlée d'envie. « Tu es belle quand tu ris », lui dit un soir Louise, après une soirée arrosée de sangria. Comme si le monde entier s'illuminait. Gabriel rougit, ses joues prenant la teinte des roses de la Rambla. Et murmura, « Et toi ? Tu es forte. Comme une héroïne de roman. » Mais les ombres du passé planaient. Un soir, alors que Louise rentrait tard, elle trouva Gabriel recroquevillé sur le sol, un téléphone cassé à la main. Ils ont appelé ? Alta-TL. Les créanciers. Ils savent où on est. La peur dans ses yeux était un poignard. Et Louise, le cœur serré, l'attira contre elle. Leurs corps se pressèrent l'un contre l'autre pour la première fois non pas en désir, mais en urgence vitale. Les lèvres de Gabriel effleurèrent l'épaule de Louise dans un sanglot. Et un frisson les traversa.
Un mélange de protection et d'une attirance naissante? Interdite par l'âge et les circonstances. Je te protège? Promit Louise. Nous trois. Contre le monde. Pourtant, au fond d'elle, Louise sentait les fissures. Isabelle lui avait appris que l'amour était un mirage. Un château de sable emporté par la marée. Et Gabriel, avec sa jeunesse éclatante, représentait tout ce qu'elle avait perdu, l'innocence, la foi en demain. Tandis qu'Helena babillait dans son sommeil, Louise se demanda si elle n'était pas en train de construire un nouveau piège pour son cœur déjà meurtri. Les semaines suivantes furent un tourbillon de tendresse et de tension. Louise inscrivit Gabriel à des cours de danse dans un centre communautaire près de la plage de la Barceloneta, où les vagues de la Méditerranée clapotaient comme une berceuse. La jeune fille, libérée de ses chaînes, fleurit, ses mouvements devinrent fluides, ses rires plus francs. Helena, potelée et curieuse, attrapait les doigts de Louise avec une confiance absolue. Les soirées se passaient à improviser des dîners paella aux fruits de mer achetés au marché de la Boqueria, ou crêpes françaises que Louise pliait avec soin, racontant des anecdotes de sa Bretagne natale, où les falaises défiaient l'Atlantique. Une après-midi ensoleillée, alors qu'elle pique-niquait sur la plage, Gabriel confia, avant, je ne me sentais pas entière. Maman disait que j'étais comme elle, attirée par les filles. Mais la vie n'a pas laissé de place pour ça. Louise, le sable chaud sous ses pieds nus, sentit son pouce accélérer. Elle avait toujours su, au fond, que son orientation n'était pas un fardeau mais une lumière, une lesbienne fière, androgyne dans un monde binaire. C'est ce qui nous rend uniques, répondit-elle, en effleurant la main de Gabriel. Comme les vagues qui sculptent les rochers sans les briser. Leur premier baiser survint par accident. Un soir d'orage. La foudre illuminait le ciel au-dessus de la Sagrada Familia. Et Helena pleurait dans son berceau. Gabriel, paniqué, se blottit contre Louise, qui la serra fort. Leurs lèvres se frôlèrent dans l'obscurité. Un effleurement timide qui s'enflamma en un baiser profond, chargé de sel et de désespoir. Louise s'écarta la première. Le souffle court. Tu es si jeune. Gabriel. Et moi? Je suis brisée. Mais la jeune fille secoua la tête. Ses yeux brillants. L'âge n'est rien face à ce que je ressens. Tu m'as sauvée? Louise. Laisse-moi te guérir. Ainsi naquit leur amour. Clandestin et passionné. Dans les recoins de Barcelone. Elle se volait des moments dans les jardins du parc Güell, où les mosaïques chatoyantes reflétaient leurs étreintes. Louise enseigna à Gabriel les subtilités de l'amour féminin, les caresses lentes, les murmures en français qui faisaient rougir sa peau olive. Gabriel, en retour, apporta une fraîcheur juvénile. Dansant pour Louise au son d'une guitare invisible. Ses hanches ondulant comme les flammes d'un feu de camp gitano. Mais le destin, cruel comme un torero, ne tarderait pas à planter ses banderilles. Un matin, alors que Louise était au marché, un homme apparut à la porte grand, les traits burinés par le soleil de Valence, les yeux froids comme l'acier. Je suis le père de Gabriel, grogna-t-il. Où est-elle? Louise, sentant le danger, mentit avec aplomb, elle est partie. Loin. Mais il ricana. Exhibant une photo sur son téléphone, Louise et Gabriel, enlacés sur la plage, volés par un espion.
Tu es sa protectrice? 1. Une Française perdue. Mais les dettes se paient. Et ma fille est la monnaie. Louise referma la porte. Le cœur battant. Mais la graine de la trahison était semée. Gabriel. En rentrant. Avoua tout, il m'a contacté. Il promet de tout effacer si je rentre. Les larmes coulaient. Et Louise, déchirée, murmura, ne l'écoute pas. Nous sommes plus fortes ensemble. Pourtant, dans les nuits qui suivirent, le doute rongeait Louise. Était-ce de l'amour? Ou une illusion née du sauvetage? Et si elle blessait Gabriel? Comme Isabelle l'avait blessé? Le climax approchait. Porté par les vents siroccaux qui balayaient la côte. Les jours suivants furent une danse sur le fil du rasoir. Louise renforça les verrous de l'appartement, évitant les rues animées pour des promenades crépusculaires le long de la côte, où les pins parasols murmuraient des secrets aux vagues. Elle contacta discrètement une avocate amie, une Catalane farouche nommée Martha, qui promit d'enquêter sur les dettes du père. C'est un escroc, diagnostiqua Martha au téléphone. Sa voix rauque comme un vinasse. Mais il a des connexions dans le milieu. Faites profil bas. Gabrielle, quant à elle, oscillait entre la joie de leurs étreintes volées et l'angoisse qui la rongeait. Elena, innocente, gazouillait en attrapant les boucles d'oreilles de Louise, ignorant les tempêtes qui se profilaient. Un soir, dans le cabaret où Louise travaillait, l'atmosphère était électrique. Les danseuses, vêtues de soie rouge et noire, exécutaient un numéro inspiré des passions de Carmen, leur corps se lovant dans une sensualité qui faisait vibrer l'air. Louise, derrière le bar, versait des verres de Quérès avec une grâce féline, son tablier blanc contrastant avec son chemisier ajusté qui soulignait sa silhouette androgyne. Gabriel était venu. Elena endormie dans une écharpe contre sa poitrine, et s'était installée à une table d'angle, ses yeux suivant chaque mouvement de Louise comme une prière. C'est là que le père surgit, flanqué de ses sbires. Il traversa la salle comme un taureau en furie, ignorant les protestations des serveuses. Gabriel, tonna-t-il. Et la jeune fille se figea, pâle comme un spectre. Louise bondit par-dessus le comptoir. Un éclat de verre brisé en main comme une dague improvisée. Pas ici, siffla-t-elle, se plaçant entre eux. La musique s'arrêta net, et le cabaret se mua en arène. Les danseuses formèrent un cercle protecteur, leurs talons claquant comme des castagnettes de défi. Le père ricana, une lesbienne française qui joue les héros. Ma fille mérite mieux qu'une putain d'exilée. Les mots frappèrent Louise comme un coup de couteau. Était-ce ainsi qu'on la voyait? Une ombre? Une anomalie? Mais Gabrielle, tremblante, s'avança. Papa, arrête. Louise m'a sauvée. Elle est tout pour moi. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par les pleurs d'Elena réveillée. Le père, les yeux injectés de rage et d'alcool, cracha, tu es comme ta mère. Une traînée qui ruine tout. Rentre, ou je te traîne par les cheveux. Une bagarre éclata point volant. Chaise renversée. Louise, protégeant Gabriel, reçut un coup au ventre qui la plia en deux. Mais elle riposta d'un uppercut précis, appris dans les ruelles parisiennes. Les sbires fuirent sous les huées du public. Et le père, empoigné par les videurs, jura vengeance avant d'être jeté dehors.
Dans les coulisses. Alors que l'adrénaline retombait, Louise et Gabrielle s'effondrèrent dans les bras l'une de l'autre. Je t'aime, murmura Gabrielle, ses lèvres contre le cou de Louise. Peu importe ce qu'il dit. Leur baiser? Là, au milieu des costumes empilés et des parfums de jasmin, fut un serment passionné, désespéré, teinté de sueur et de larmes. Louise, sentant le corps jeune de Gabrielle se fondre au sien, oublia un instant ses doutes. Elles firent l'amour pour la première fois cette nuit-là. Dans l'appartement, avec une tendresse infinie. Les caresses de Gabrielle étaient hésitantes, exploratrices, comme une danse apprentie, celle de Louise, experte et patiente, guidait vers des sommets de plaisir où les âmes se mêlaient. Helena dormait paisiblement, gardienne innocente de leur union. Mais la paix fut éphémère. Le lendemain, Martha appela avec des nouvelles alarmantes, le père a falsifié des documents. Il prétend que Gabrielle est mineure et instable. Et que tu l'as enlevée. La police pourrait intervenir. Pire, il y a un lien. Quelque chose dans les papiers de la mère. Une adoption non enregistrée. Louise raccrocha. Le monde chavirant. Adoption? Elle fouilla ses souvenirs Valence. 17 ans plus tôt. Un été d'études linguistiques où elle avait aidé une danseuse en détresse. Une femme nommée Sophia. Mère de Gabrielle naissante. Non. Impossible. Le doute s'insinua comme un poison. Était-ce une coïncidence? Louise confronta Gabrielle ce soir-là. Alors qu'elle marchait le long de la plage. Le soleil couchant peignant la mer en sang. Ta mère. Sophia. Elle m'a demandé de l'aide? Un jour. Pour toi. Bébé. J'ai payé un loyer. Rien de plus. Gabrielle pâlit. Oui. Elle parlait d'une Française? Une amie. Mais. Les mots moururent sur ses lèvres quand Louise sortit une vieille photo. Trouvée dans ses affaires, Sophia. Radieuse. Tenant un nourrisson. Avec au dos une dédicace, à Louise. Ma sauveuse. Peut-être un jour. Tu seras plus. Le choc fut un abîme. Louise recula. Le cœur en vrille. Je t'ai sauvé sans savoir. Sommes-nous liés par le sang? Non. Sophia n'était pas. Gabrielle secoua la tête. En larmes. Maman a toujours dit que j'étais adoptée. Mais toi? Elles rentrèrent en silence. L'air chargé d'un malaise nouveau. Cette nuit. Leur étreinte fut différente, empreinte de questions. De peur. Louise. Levée contre Gabrielle. Murmura, quoi qu'il en soit. Je t'aime. Mais si je suis ta. Les mots restèrent suspendus. Un fil tendu prêt à rompre. Les jours suivants. La tension monta en flèche. Le père envoya des messages menaçants. Et la police frappa à la porte pour une vérification. Louise, soutenue par Martha, produisit des preuves de leur cohabitation consentie. Mais le doute persistait. Gabrielle, déchirée, commença à s'éloigner, hantée par l'idée d'un lien familial tabou. Et si tu étais ma sœur? Chuchotait-elle dans la nuit. Notre amour serait maudit. Louise, les ongles enfoncés dans les paumes, luttait contre la panique. Elle se rappelait Isabelle,
la trahison qui l'avait exilé. Et craignait que l'histoire ne se répète non par infidélité, mais par un destin cruel. Un après-midi. Alors qu'Elena jouait avec des coquillages sur le balcon, Gabriel confia un secret plus sombre. Maman m'a dit avant de mourir que le père n'était pas mon vrai père. Qu'il y avait une autre. Une femme qui avait donné de l'argent? Du temps. Louise sentit le sol se dérober. Elle fouilla ses archives mentales et se souvint, Sophia, enceinte, avait avoué une relation brisée avec une amante française, qui avait fui la honte familiale. Était-ce elle? Non. Louise n'avait jamais. Mais les dates collaient. Et un test ADN, suggéré par Martha, devint inévitable. La révélation frappa comme un coup de Mistral. Le test, effectué en secret dans une clinique de l'hôpital clinique, confirma l'impensable, Gabrielle était sa fille biologique. Conçue lors d'une nuit d'ivresse adolescente avec Sophia, une amie de passage à Valence. Louise avait fui. Terrifiée par sa propre homosexualité naissante et la grossesse imprévue, un secret enterré sous des années de déni. Comment ai-je pu oublier, sanglota Louise. Seule dans la salle d'attente, tandis que Gabriel, informé par Martha, errait dans les rues, le cœur brisé. La trahison n'était pas celle du père, mais celle du passé. Gabriel revint au matin, les yeux rougis. Elena dans les bras. Tu m'as abandonné? Dit-elle d'une voix blanche. Comme lui. Louise tomba à genoux. Les mots jaillissant comme un torrent, j'étais une gamine. Gabriel. 16 ans. Perdue dans ma peau. Fuyant un monde qui me haïssait déjà pour qui j'aimais. J'ai payé pour Sophia. Pour toi. En silence. Et maintenant. Je t'aime d'un amour qui transcende tout. Mais Gabriel, blessé au plus profond, murmura, c'est trop. Je dois partir. Pour Elena. Pour nous. Le cœur de Louise se fissura. Un gouffre béant. Elle avait sauvé Gabriel 2 fois de la rue. Et maintenant de la vérité, mais à quel prix? La séparation fut un supplice lent. Comme une saignée médiévale. Gabriel, avec Elena, s'installa temporairement chez Martha, qui avait des contacts pour un foyer protégé à Valence. Louise erra dans l'appartement vide. Les murs résonnant d'échos, les rires d'Elena. Les murmures de Gabriel dans l'oreiller. Elle reprit ses nuits au cabaret, versant des verres avec des mains tremblantes, son regard perdu dans les volutes de cigarettes des clientes. Les danses continuaient, sensuelles et moqueuses, mais Louise n'y trouvait plus de refuge. Tu as l'air d'un fantôme? Lui dit une danseuse. Une Andalouse aux hanches hypnotiques. Reviens à la vie. Chérie. Mais la vie, pour Louise, était un poème inachevé, écrit en encre invisible. Elle écrivit des lettres à Gabriel, des pages froissées de regrets et d'amour, évoquant les bords de Seine où elle avait rêvé d'une famille impossible, les falaises bretonnes où le vent emportait les secrets. Notre lien n'est pas une malédiction, écrivait-elle. C'est un miracle tordu par le temps. Laisse-moi être ta sœur, ton amante, ta gardienne, tout ce que tu voudras. Gabriel n'y répondit pas. Mais Martha transmit des nouvelles, la jeune fille avait repris la danse. Enseignait à des enfants dans un centre culturel. Son corps retrouvant sa grâce malgré la douleur. Le père, sentant la brèche, revint à la charge. Il contacta Louise par un intermédiaire. Un avocat véreux aux ongles manucurés.
payer les dettes. Et je disparais. Sinon, je révèle tout, l'inceste, l'abandon. Louise, au bord de l'abîme, vendit ses bijoux à un collier de perles hérité de sa mère et régla une somme exorbitante, empruntée à des amis du cabaret. C'était une trahison de plus. Non la sienne, mais celle du sang qui les liait malgré elle. Pourtant, au fond, elle savait, cet argent n'achèterait pas la paix. Seulement un répit. L'été s'installa sur Barcelone comme un amant langoureux. Les rues embaumant le jasmin et les chures fruits. Louise, cherchant l'oubli, partit seule sur la Costa Brava, là où les falaises plongeaient dans une mer turquoise. Elle marchait des heures, pieds nus sur les rochers, laissant les vagues emporter ses cris muets. C'est là, sur une plage isolée près de Tossa de Mar, qu'elle croisa une vieille femme aux cheveux blancs noués en chignon, assise sur un banc de pierre. « Vous avez l'air perdue, ma fille » dit l'inconnu d'une voix chevrotante, avec un accent catalan chantant. « Comme moi. Autrefois. » Louise s'assit, épuisée. La femme, qui se présenta comme Carmen, une ancienne infirmière, écouta son histoire sans juger l'abandon, le sauvetage, la révélation cruelle. L'amour n'est pas une ligne droite, philosopha Carmen, en offrant une orange juteuse cueillie dans son jardin. C'est un labyrinthe, avec des portes cachées. Ma sœur. Elle m'a aimé. D'amour interdit. Dans les années franquistes. Nous avons fui. Élevé un enfant ensemble. Le sang ne définit pas, c'est le cœur qui trace les liens. Ces mots, simples comme du pain béni, allumèrent une étincelle en Louise. Elle rentra à Barcelone avec une résolution nouvelle, non pas conquérir Gabriel, mais la libérer. Elle organisa une rencontre, neutre, dans un café du Born, avec ses tables en marbre et ses miroirs anciens. Gabriel arriva. Plus mature, ses cheveux relevés en un chignon désordonné. Helena sur les genoux babillant joyeusement. « J'ai lu tes lettres, » dit-elle d'une voix douce, mais ferme. Elles m'ont brisée, puis reconstruite. Louise, les mains à plat sur la table pour cacher leur tremblement, répondit, « Je ne te demande rien. Seulement de savoir que je suis là. Pas comme une ombre du passé, mais comme une lumière pour ton avenir. » La conversation s'étira, entrecoupée de silences lourds et de rires quand Helena renversa son jus de fruits. Gabriel avoua ses doutes, la danse l'avait sauvé, lui apprenant à pivoter face au chaos. Mais l'amour pour Louise persistait, entaché par la biologie. C'est comme aimer une tempête, confia-t-elle. Terrifiante et magnifique. Louise, osant un geste, toucha sa main, alors. Dansons ensemble dans la tempête. S'enchaîne. Le père, apprenant la réconciliation naissante, passa à l'acte. Il enleva Helena lors d'une sortie au parc. Un rapt calculé pour forcer Gabriel à rentrer. La nouvelle frappa comme un ouragan, un appel anonyme. La voix du père railleuse, vient seul à Valence, où l'enfant disparaît. Gabriel, effondré, implora Louise, aide-moi. Pour elle. Ensemble, elles montèrent dans un train brinque-ballant. Direction sud. Le cœur battant au rythme des rails. Valence les accueillit sous un ciel d'azur impitoyable.
ses orangers en fleurs masquant la pourriture sous-jacente. Elles tracèrent le père jusqu'à un entrepôt délabré près du port. Un labyrinthe de caisses rouillées et d'odeurs de sel et de diesel. Louise. Le souffle court. Se faufila en éclaireur. Son corps tendu comme un arc. Elle trouva Helena. Hurlante. Dans un coin sombre. Et la serra contre elle. Un instinct primal la submergeant. Chut. Ma petite. Murmura-t-elle. Des larmes coulant sur ses joues. Tante Louise est là. Mais le père surgit. Un couteau à la main, pas pour blesser, mais pour menacer. Rends-la-moi, rugit-il. Gabriel entra alors. Les yeux flamboyants. Et le désarma d'un coup de pied appris en danse flamenco. Une pirouette mortelle. Tu n'es rien pour moi, cria-t-elle. Tandis que Louise appelait la police sur son portable. Les sirènes hurlèrent bientôt. Et le père fut emmené. Menotté. Son empire de dettes s'effondrant comme un château de cartes. Dans les bras l'une de l'autre. Sur le sol poussiéreux. Louise et Gabriel pleurèrent de soulagement. De libération. Ce soir-là. Dans un petit hôtel face à la mer. Avec Helena endormie entre elles. Leur amour renaquit. Purifié par le feu. Pas comme amante au sens charnel, du moins pas encore, mais comme une famille recomposée. Tissée de fils rouges. Nous sommes plus que le sang. Murmura Louise. En baisant le front de Gabriel. Nous sommes l'histoire que nous écrivons. La jeune fille. Les yeux clos. Sourit, et elle est belle. Notre histoire. Pourtant, le chemin n'était pas lisse. De retour à Barcelone, elles durent affronter les regards amis. Voisins. La société catalane aux mœurs conservatrices. Martha les aida à officialiser la garde d'Helena. Et Louise adopta légalement Gabriel. Non comme fille, mais comme pupille. Un lien administratif qui libérait leur affection. L'amour physique revint progressivement. Doux et exploratoire. Dans les nuits où Helena dormait. Leurs corps se redécouvrant sans tabou. Gabriel. À 17 ans maintenant. Dansait pour Louise dans leur appartement agrandi. Ses mouvements un hymne à la résilience. Mais la trahison finale guettait. Non du père, mais d'Isabelle. L'ancienne amante. Alertée par un article dans un journal local sur le « sauvetage héroïque d'une lesbienne française », réapparut comme un spectre. Elle débarqua un matin. Élégante dans un tailleur Chanel. Un bouquet de lys à la main. « Je suis revenue », dit-elle. Les yeux humides. « Pour toi, Louise. J'ai compris mon erreur. » Gabriel. Voyant la scène depuis la cuisine. Sentit la jalousie la ronger, pas par possession, mais par peur de perdre la femme qu'il avait ancrée. Louise. Déchirée. Repoussa Isabelle avec fermeté, trop tard. J'ai trouvé ma famille. Mais les mots d'Isabelle semèrent le doute, elle est ta fille. Louise. Comment peux-tu? C'est pervers. Gabriel. Entendant cela, s'enfuit dans la rue. Le cœur en miettes. La confrontation finale eut lieu sur la plage de la Barceloneta. Sous un ciel d'orage. Comme le jour de leur rencontre. Est-ce vrai? Demanda Gabriel. Les vagues léchant ses pieds. M'aimes-tu vraiment? Ou est-ce la culpabilité? Louise. Les larmes mêlées à la pluie. S'agenouilla, c'est l'amour qui m'a ramené à toi. Pas le sang.
J'étais une ombre, tu m'as rendue entière. Reste. Et voyons ce que le destin tisse. Le pardon ne vint pas comme un éclair, mais comme une aube lente, rosée et hésitante. Gabriel, après une nuit de marche solitaire le long de la côte, revint au matin, trempé mais résolu. J'ai dansé avec les vagues, dit-elle, en serrant Louise contre elle. Elles m'ont appris que l'amour n'est pas une prison, mais un océan. Elles pleurèrent ensemble, puis rirent. Un rire libérateur qui fit gazouiller Helena depuis son berceau. Isabelle partit. Vaincue, emportant ses regrets comme un bagage trop lourd pour un nouveau départ. Les mois suivants furent une renaissance. Louise et Gabriel transformèrent l'appartement en un havre, des rideaux de lin blanc aux fenêtres. Des plantes grimpantes qui évoquaient les jardins de Valence. Et un coin dense où Gabriel enseignait à Louise les pas de flamenco. Leur corps se frôlant dans une intimité joyeuse. Helena grandissait. Ses premiers pas titubants menant droit au bras de Louise. Qu'elle appelait « Lou » d'une voix chantante. La famille qu'elle formait défiait les normes, une lesbienne exilée. Sa fille devenue amante. Une petite sœur adoptée mais c'était la leur. Forgée dans le feu de la survie. Louise publia un roman. Inspiré de leur histoire, un récit semi-autobiographique de passion interdite et de rédemption. Édité par une petite maison parisienne qui flairait le scandale romanesque. Les ombres de la Costa, titre-t-il, devint un succès discret, traduit en catalan et espagnol, célébrant l'amour féminin dans toute sa complexité. Gabriel, fier, dansa lors d'une lecture à la librairie La Centrale, ses mouvements illustrant les chapitres comme une chorégraphie vivante. Les critiques parlèrent d'une prose française imprégnée d'âme espagnole, un hommage à leur fusion. Le père, jugé pour enlèvement et extorsion, fut condamné à 10 ans, ses dettes effacées par un accord judiciaire. Il écrivit une lettre depuis sa cellule, non pas d'excuses, mais d'une reconnaissance amère, j'ai perdu parce que j'ai nié l'amour. Ne fais pas comme moi. Gabriel la brûla sur la plage, les flammes dansant comme un rituel de purification. Louise à ses côtés tenant Helena. Leur amour évolua. Mature et profond. Les nuits étaient des symphonies de caresses. Louise, avec sa tendresse expérimentée, explorant les courbes naissantes de Gabriel, la jeune femme, avec sa fougue juvénile, réveillant en Louise une passion oubliée. Elle voyageait, un retour à Paris pour Louise, où Gabriel découvrit la tour Eiffel illuminée et les cafés de Saint-Germain, main dans la main sans crainte. À Valence, elles visitèrent la tombe de Sophia, déposant des roses rouges et murmurant des merci au vent. Un an jour pour jour après le sauvetage, elles organisèrent une cérémonie intime sur la plage de Tossa de Marseille où Louise avait croisé Carmen. Pas un mariage, car les lois et les cœurs n'étaient pas prêts, mais un vœu, des anneaux tressés de fils de pêche et de coquillages, échangés sous un ciel étoilé. Je te choisis. Sans ou pas, dit Louise, la voix rauque d'émotion. Dans cette vie et les suivantes. Gabriel, les yeux brillants, répondit, et moi, je te garde, comme la mer garde ses secrets. Helena, 2 ans maintenant, courait sur le sable, riant aux éclats, symbole de leur humanité reconquise. Personne n'avait attendu ce lien de sang, mais il s'était révélé non comme une chaîne, mais comme un pont vers une tendresse infinie. Une romance qui défiait les tempêtes. Dans le monde impitoyable de Barcelone, où les ombres longues des tours de Gaudí veillaient sur les amours cachés,
Louise et Gabriel marchaient, enlacés, vers un horizon où le drame cédait à la lumière. Et ainsi, dans l'esprit de la France romantique, celle de Colette et de George Sand, où les passions féminines fleurissent comme des vignes sauvages, leur histoire s'inscrivit. Humaniste et éternelle, un témoignage que l'amour, même né des cendres de la trahison, peut renaître en cathédrale de chair et d'âme.